Am héchste Gebiet bidden Mënschen nëmme wéinst der Leift zu Gott, net well se hien oder d'Hell fäerten, oder well si op seng Faveuren oder op d'Paradis hoffen. Wie sech an e Mënsch verléift, deem ass et onméiglech, den Numm vun deem net ze nennen, deen hie gär huet. Wéi vill méi schwéier ass et fir e Mënsch, den Numm vu Gott net ze erwänen, wann hie Gott bis gär huet. De geeschtege Mënsch fënnt do näischt Freed, ausser u Gott ze denken. Abdu'l-Bahá Abdu'l-Bahá In the highest prayer men pray only for the love of God, not because they fear him or hell, or hope for bounty or heaven, or hope for bounty or heaven. When a man falls in love with a human being, it is impossible for him to keep from mentioning the name of his beloved. How much more difficult it is to keep from mentioning the name of God when one has come to love him. The spiritual man finds no delight in anything save in commemoration of God. Abdu'l-Bahá Abdu'l-Bahá.